Salam. Мӕ ном хуынны Ёкан, Цӕрикъатӕй дӕн. Цӕрын Турки, Анкарайы. Ирон ӕвзаги клуб. Уӕ куститӕ хъӕбӕр ӕхцӕуӕн мин ӕй. Ирон ӕвзаги туххӕн ка бакоса, е мӕнӕн мӕ сӕрӕй раздӕр цӕуй. Хъӕбӕр ӕхцӕуӕн ӕй, хъӕбӕр ӕхцӕуӕн. Уӕ хъаурӕ берӕ уӕд. Хуцауи уӕ хъаурӕ берӕ дӕр скӕна. Аллирдӕмӕ бахъӕртайтӕ. Хуцауи дзӕгъӕмӕ Иристонмӕ ку рцӕуӕн, уӕд уӕ буати сумах дӕр бӕрӕг кӕнун мӕ фӕндуй. Хъӕбӕр ӕхцӕуӕн мин ӕй дзӕбӕх уотӕ саламтӕ. Аланты ӕппӕт дунейы Цӕдисы архайджытӕ, нӕ фидӕны фидӕрттӕ, не ууӕнк, нӕ Иры фӕсивӕд, уӕ бонтӕ хорз! Ӕз дӕн Хъуыбадты Темырболаты фырт Айтег, Хосонты хӕрӕфырттӕн. Турчы зӕххы 1939 азы райгуырдтӕн. Мӕ мадӕлон ӕвзаг рох ма уа, зӕгъгӕ, Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕты, Брытъиаты Ӕлбыздыхъойы пьесӕтӕты, Гӕдиаты Сакайы сфӕлдыстады мӕ къухы бын дардтон. Не взаг сагъӕссаг сси. Диаспорӕйы алчи ӕнахуыр дамгъӕтӕй иронау фыссын райдыдта. Иуӕй-иутӕ та ӕндӕр ӕвзӕгтӕй дзырдтытӕ бафтыдтой ӕмӕ хӕццӕйӕ дзурынц. Уый хорз нӕу. Ацы куыстмӕ кӕй бавнӕлдтат, уый тыххӕй уын арфӕ кӕнын. Нӕ Сфӕлдисӕг Хуыцауӕй курын, ацы куысты дарддӕр уӕ бон хӕссын куыд уа, уӕ фӕдыл цӕуӕг адӕм ӕмдзыхӕй иронау дзургӕ ӕмӕ заргӕйӕ алы бон фылдӕрӕй-фылдӕргӕнгӕйӕ куыд цӕуой, ахӕм арфӕ уыл ӕрцӕуӕд. Афтӕмӕй уӕ цӕрӕнбон бирӕ.